Crecemento di gasto di cuido medico por ta e reto pa cualkier presupuesto publico. Aruba a logra frena e crecemento incontrola di e gastonan aki cu un reduccion comparativo di casi 50% den ultimo añanan. E pensamento ta yega na un crecemento sostenibel di gasto medico. Nos a tende ki instrumento tin pa mantene un patron abou di gasto di AZV. Hasta prome cu tratamento di presupuesto di salud publico, Minister Alex Schwengle a splica kico por haci pa controla gastonan di cuido medico. Basa riba datonan disponibel ta reconoce un crecemento di gasto mas abou cu antes. Dus di datonan cu nos tin, nos sa cu e crecemento ta por lo menos 7% bay ariba. At least 7%, sorry, of mas. Pa aña, ta crece, incontrolabel. Anto, 5 nos sa unda tur esey ta bay. Awor nos tin hopi mas miho control di unda cua ta bay na unda. Y ta alrededor ultimo 5 aña di 3 pa 4%. Ultimo 2 aña, ni 1%, locual no ta sostenibel. E control riba crecemento di gasto di cuido medico compara cu antes ta miho, pero e minister ta mira espacio pa mehoracion, justamente si kier yega na un situacion di economisacion sostenibel. Paso hopi di besparing no por yega haci un dia pa otro. Ma si bo tin cinco laboratorio, anto eigenlijk mi sa cu mi por draai cu un, mi no por just yega bisa, ok, abo cuatro ta bay cas. Nan ta hiba mi hues, nan ta gana. Y cu rason. Pues tur cos ta rekeri un tempo. Antes bo tin varios specialista, por ehempel, cu tin omzetnan di mas cu miyon. Aki nos a baha cos pa algun por tin un omzet por ta di 9 ton ainda, pero e bedoeling ta di un par di aña mas, tur ainda tambe pa loke awor discuti den pais, e norminkomen. Den e entrada normativo pa specialista medico, e minister ta admiti cu mester tin cierto flexibilidad, specialmente pa esnan cu, manera mes ta bisa, ta mas balente. Pa loke ta cuadro di control di gasto medico, ya hasta prome cu tratamento di su presupuesto, Conseho Consultativo a duna algun comentario pa keda den e cuadro y pa AZV traha mas eficiente. Nos tin un sociaal stelsel anyways. Dus uiteindelijk gobierno lo mester duna garantia si bin un calamiteit, nos ta carga. Pero mi kier mester bin den e ley si cambionan cu ta bisa ora AZV bo sa, nos ta bay cap bo, por ehempel, na tanto. Of si bo kier mas cu esey, bo mester bin demostra mi keihard y na parlamento di con e mester ta e aña aki no 3 pero 3.5%. Con asina. Mester considera e gastonan den cuido medico como un inversion den capital humano, na medida cu esaki ta contribui na crecemento economico y garantisa un nivel adecua di calidad di bida. Pero, tin duda global riba e sostenibilidad di crecemento di gastonan aki riba plazo largo. Giovanni Muller, Noticia Nochi. Considerando e comentario anterior, gobierno na mundo ta den un proceso di reformula e sistema di salud pa evita un tipo di respuesta riba e necesidad pa drecha aspecto di eficiencia, calidad y cobertura di servicio medico. Evidentemente, cu cero crecemento di gasto di cuido no ta un percepcion realistico.